Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa ti Colosas Kapitulo 3, versikulo 21. Amma, diyo pagsakitan tinakam dagiti anakyo, tapno dida maupay. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. O anya anak, nabsog kan? Una nang, Alang nga rod, umay kan taing ka ag toothbrush. Tani agpalas kan, tapno di kamalado iji pagadalan nyo. una nang, Awon gayam, tibalon mo inton reses. Ket jay linutok aputo, ha? Dayjay tibalonam. una nang. Ket ti inumam danom latanwan. Iti kasta, uminom kay ti danom. Ta saan anasaya at no pasig at juice ti balonam nga inumam. Una nang. Ala, umay ka nga rodan. Taing ka ag toothbrush, anak ko. Intulod mo matgayam ti anak mo, Olivia. Wan Kathy, ay na, may mayatan ta itulod ko. Ngam ta is-iso ti umay. Ngamin, ang mga no saan kit di mat asumrak, ta sabali mo ti maturturong nan. Una, pinagrubwat mo. Tagayam sa bali ti pagturungan na. Iso amay mayat no itulod mo, ta sigurado asumrak. Kastay anak ni Digna. Impagarok ni Digna no sumsumrak. Tagayam, saan mat? No sa di no laditan tinaturturong je ubing. Iso nga anos lang ti kasapulan, mare. Anusan tayo nga itulod dagiti ubing tayo. Itulod kan sukunan tayo ida. Itikas na, saan ano sa dino laditan ti maturturong da. Pudnot ako na, Mare. O, sige, Mare. Inakon, ta inak pa agluto iti balunan ti anak ko. Agsubli ak tuman inton aldawan. Uray siyak, mare. Sige, agawid tan. Taing tagluto iti kanan dagiti anak ta. Anya ter aramidem dito'y paraangan, Mark. Agay ayam tatang. Umunag ka, kating kagbasa. Madamdamak nagbasa tatang. Urayak ni nanang, tagibilbilag itilin na baan na. Naglaing ka sumungbat Agtungpal ka kadikan niya kuno saan. Ha? Ay, uwan tatang. Ala, ingkag basa iti libro. Kunamlan na laing ka ngagbasa. Drasem! Uwan tatang. Nangag ko ti panagsasaom itay iti anak ta. Ket, Agmay sa nga anak ta ni Mark. Ngumapay akas ta ti tratom kan ko na. Kan may sa ubing pay. Iso ati rumbang nga aramidam kat ay ayo. ay nakati, no pasig nga ayo. Awa na, marwam. Saan arumbang ti panagsasaom kan ko na? Laglagi pa mga ubing pay ni Mark. Naimbag kumamat no katawunam. Ngam saan mat? Huston, di nakman isuro iti aramida. Agbalin ka kumaan na saya at nga ama iti anak ta. Ay sardengan nakman. Tanumbay-bayak di anak mo. Ibabay nakla nga amana. Awan ti sabali nga aramiden na. No di ti agbasa iti libro. Wan, ipapantan a husto ka iti day ta anak ko nam. Ngam sabali ti wagas mo. Mabalin mo mat ngay bagakan kwa na day ta iti nasaya at apan nakisarita. Anya? Agsakit la tinakam jay anak mo, iti kasta pa nagsasaumkan kwa na. Tatang, aday pakita ka drawing ko. Dito oh. Kita man. Oh, Ito iti pakitam kanya. Nagalas a drawing. Nagalas! Nay! tatang. Good mat. Inton maminsan nga, day pakitam kanya, ha? Day jay very good. Saan kat a good? Nawatam, ha? Ala, panawan nak ditoy. Nagalasan ti panagsasaumkin ni Mark Mando. Agpaisumot timbagak. Inapresyar mo latta ko man ti drawing na, adi mo kat pinabainan. Tapno agnakam. Anya a klase ka nga ama. Awan nakam mo. Nagalas ti ugalim. Ngam sige. Kastam latta. Kat sapay lakuma. Ta saan tong agsublikan ka day tangar aramidam. Ta, anya ti kayat mo asawan? Iti day tangar aramidam iti anak mo. Amangan no agimula iti sakit tinakam kan ka.
ket kagura na ka. Anya? Adon dagiti nakitkitak akastaman do. Iso apang nga asim, tadi ka agaramid iti pagsakitan tinakam ni Mark ken ka. Napintas ti drawing mo, anak. O, kitaam. Ada ti mountain. Ada pa iti bird iti sanga ti kayo. Kung na ni tatang, naalas ka no? Amom, anak, napintas da iti drawing mo. Ngam tapno ad-ad apay anapintas, rumbeng ko maadjay color na kat saan naglagpas iti linya. Ha? Ala, irwar mo ti color pencil, ken ti coupon band. Ta isuro ka nga ag color. Un, nanang? Oh, kitam, nanang. Nagpintasan ti drawing ko. O, makitam anak. Kabailam nga aramidan tin surok ken ka. I love you, nanang. I love you, anak. Saan ko nga ipakita ka ni tatang dati drawing ko? Ngamin, agungat. Anya? Idulin ko dati drawing ko, nanang. Jack, ipakpakita ka ni tatang. Saan, anak? Ipakitam kan kwa na, tanapintas mo. Jack kayat? Idulin ko, nanang. Ikabil ko yung drawer tila misaan. Ubing, itatim ako na a nutrition month. Imbagak daytan kada kayo, saan ka di? Un, maestra! Iso nga ita, adda ti pa contest eskwelaan tayo. Ag-drawing kayo iti makan nga amuyo ana sustansya. Naawatan nyo, Ubing. Un, maestra! Kat no asino ti kapintasan ti drawing na, iso ti maikan iti premyo. Iso sige, ag-drawing kayo, Ubing. Anak, apay adi mo kayat ti makisalip iti drawing iti pagadalan nyo. Amangan nga no sana mapili ang mga abak ti drawing ko. Kat agungot ni tatang. Anya? Iso asaanan, nanang. Saan man, anak? Sige, ag-drawing ka, kat makisalip ka. Saanan, nanang? Jack kayat. Amok nga uyawin tumot lang ni tatang. Ibaganan tumanin anaalas ti drawing ko. Anak, Iso asaanan, nanang. anak, dangganak. Ag-drawing ka, gaputan na pintas ti drawing mo. Kabailam dayta. Mapili man kan saan ti drawing mo, okay lang ang dayta. Awan anyaman na. Tinapatag, inaramid mo ti kabailam. Nanang, Alaan, anak ko, saan ka kumaamaupay? Ala, ag-drawing ka kat saya atam. O anya, Mari Cathy. Sumali ka di ti anak mo iti drawing? Wan, Mari Olivia. Ay, di anak ko, di na kaya talaga asaan na alin niya ti ag-drawing. Ti importante kat makisali. Iti kasta kat mapatas naman. Ay na Mare, saan matkit di nga inkapilitan ti sumali, ah? No kayat kano dagiti anak tayo, saan tayo idaalapdan? Ngam no di da kayat, bayan tayo laeng. Wan matkit di. Sa bali ngamin ti pagasman di anak ko, Mare. Tagsala. Oo, di mayat, dancer di anak mo. Wan nga rot, Mare. Sa bagay, adala tapagisman ti tunggal anak tayo, Mare. Iso ano anya ti pagisman da, suportaran tayo latay da. Gusto ka, Mare. Ay, o sige, Mare. Inakon. Tadapay lalabaa. Sige, Mare, aggidantan nga agawid. Tauray siya, agdalusak pa iji balay. Agsublitan tulaangan inton lunch break dagiti ubing. nanang, kitaan mo. Napintas ka di ti drawing ko. Uwan, anak ko. Ay na, nagpintas. O, makita, manak ko. Kabailam at talaga. Jack kayat ang makita ni tatang. Sigurado ngamin nga uyawon na. Anya? Un, nanang. Iso nga ita, tanalpas mo na nakita, idulin kun. Anak, Jack kayat nga agungot manin ni tatang kanya. Wow! Napintas na ito'y drawing ni Mark, Mrs. kasta ka di, ma'am. Amom ka di, Mrs. Nasingpat nga ubing ni Mark. Managtulong ka dagiti classmates na. No awan balon ti classmate na, ibingayan na. Ma'am, Nagasat ka, gaputan na singpot ti anak mo.
Kat ituloy yung lata ti mangiparik na iti panagayat ken pamatagyo ken kuana. Ma'am, Nakunak dayta, gaputaaddan dagiti napalpaliw ko nga ubing. Nasulpeng da, bangad ken nauyo. Kat tiga po na, awan ti marikna na apamatag dagiti naganak na ken kuana. Kanayon nga agapa dagiti dadakkel na, ken awan urnos iti pamilyada. ma'am, Iso akasta, awan tinasaya at amasursuro dagiti ubing. ma'am. Kat no nasaya at dagiti parents, natural. Nasaya at met dagiti anak na. Katita, iwaragawag tayon dagiti napili a kapintasan iti drawing contest dito'y pagadalan tayo. Tiyo mo na at drawing a napili, ket awan sabali, no diti drawing number 34. Awan sabali nga akin drawing, no din ni Mark Floro. Malipod iti grade 2 matulungin. Mark, kablaawan ka. Jay drawing mo ti first place. Agyaman nak, auntie. Kablawan ka, Mark! Naglaing ka! Agyaman nak, neneng. Ngam siyak, panagsala ngamin ti pagasmak! Wen, neneng, nalaing kang agsala. Nabuyak idi ti panagsalam. Ngam jak amo tagsala. Ngam, naglaing ka drawing! Ngamin, tinulungan nak ni nanang. Insuro na ka na imbag. Ala, intayon iji restaurant. Ta intay mangan. Ag-celebrar tayo ta first place ni Mark iti pa-contest ti pagadalan. Nanang, di may pakpakita ka ni tatang day ta drawing ko Ngamin, ang mga nuuyawon na. Anya? Un nanang, oresan ko nga ipakita kan ko Anya tay mo kate. Ha? Kartulina mo tapuraw. Drawing ni Mark. Kita man. Oh, Nagpintas anak ko. Nagpintas. Ha? Anya daytoy drawing mo? Marunggay leaves? oh, makitam lakay. Naglaing ka anak ko. Jak to pa'y amo nga i-drawing ti kasta. Amom ka di, aday ta ti first place iti pa-contest iti pagadalan da. Gaputa nutrition month da. Ay na, uwi anak ko. Nagpintas ti drawing mo. Naglaing ka kunak ngamin. Tatang? Sorry anak ko No saan anasaya at ipanagsasaw iti kalabay, swang. Ang imsanin ang maulit. Basta say-saya atem ti panagadal mo, wang. Un tatang? Naragsakak unay anak. Kayat ko nga ibaga, nga ipatpatag ka unay. I love you, tatang. I love you anak ko. I love you, nanang. I love you, anak. Wan bakit? Sorry ti kalabas. Ang nakaamiris akon. Ket husto tayo ko nam. Sana rumbang agsawak iti makapasair itirik na ti anak ta. Tamangan no day ti pakaupayan na. Agyaman ak no kastan lakay. Amom ka di adi na kumakayat nga ipakita ti drawing na kan ka. Tamangan ka no uyawan kan ungtam. Ha? Iso anasaya at mat ta nakaamiris kan lakay. Uwan bakit? Ket namnamaan. Tulungan ka amang suporta iti anak ta. Iti kasta, ad-ad dapay nga igaad na ti agadal. Kentap no madiskubre na ti kabaalan na. Nasken laeng asuportaran tayo dagiti anak tayo kadagiti pagasmanda no laket na makapasayaat kadakwada. Iparik na tayo ti ayat ken pamateg tayo. Tapno at dapay ang maalukoy da nga agadal ken mangdiskobre iti paglainganda. Papagayam ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Virgie Paclay.
Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo